Waalaikumsalam. Sia tu? Kami, Tuan. Kinari bukan kinari sajo, Tuan. Kinari anak urang Padang. Kamari bukan kamari sajo, Tuan. Gadang mukasuik nan ka dijalan. Cubadak tangah ilaman, dijuluak jo angku kaki. Usah lamo tagak di alaman, itu cibuak basolak kaki. Manolah Tuanku Rajo Babanyak. Ampunkan kami, Tuanku. Kami disuruah Rajo Nan Panjang mambaok siriah jo carano, sarato pinang salangkoknyo. Pulang maklum pulo, Tuan. Datuak Kalek Jajo Denai. Tarangkan malah jaleh-jaleh, buliah nak sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Rundiang bapulang pado Tuan. Mangkonyo kami datang kamari, handak maminang sabai nan alih. Dek inyo indak bamamak lai, pado Tuanku rundiang salasai. Jikok baitu kato Datuak, basabah malah Datuak dahulu. Kato surang denai bulati, kato baduo denai paiyokan, denai paiyokan jo mande sasabai. Alah ka sanang hati Datuak. Asa lai dapek kain putiah, bialah labiah pangguntingan. Asa kandak lai ka buliah, Tuan, lamo jo lambek kami nantikan. Kami bajalan malah dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oi, Mande Sabai. Yo, Tuan. Baganjolah duduak kamari, ado rondengan nan ka disabuik. Jadi, Tuan. Ampun baribu kali ampun, Tuan. Ampunkan malah badan denai ko. Apo bana makasuik Tuan, mangko denai Tuan imbau. Tarangkan malah jaleh-jaleh, nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro, pulang maklum bakeh Tuan. Indak ka lapau-ka sajo, Diak. Ka lapau nak rampakan. Indak diimbau-diimbau sajo, gadang mukasuik ka disampaikan. Dangakan malah jaleh-jaleh. Adok ka diri anak kito, nan banamo Sabai Nan Aluih, lah jadi gadang kini-kini. Lah jombang pulo nampak dek urang. Santano kawan nan samo gadang, alah baranak bajunjuangan, Diak. Kini taragak dek diri denai, nak mancarikan sabai ka junjuangan. Baa pangana ati Adiak? Lai ado nan tampak dek Tuan, katokan malah ka diri denai. Jikok nan tampak dek diri denai, Diak, iyolah kawan denai Rajo Nan Panjang, nan manjadi rajo di Payakumbuah. Urang sakti kiramaik pulo. Datuak Kalek patang lah datang, mambaok siriah jo carano. Kini tasarah bakeh Adiak. Rajo Nan Panjang kato Tuan? Iyo, Diak. Kawan salapiak sakatiduran, samaso denai ketek-ketek. Pulang maklum pado Adiak. Tantangan Rajo Nan Panjang, inyo barajo di hatinyo, inyo basutan di matonyo. Bininyo banyak bukan surang, tiok kelok, tiok baranak, kini anak kito pulo nan ka dipinangnyo, nan samo gadang jo cucunyo. Bialah denai tak baminantu rajo, bialah denai tak baminantu kayo, bialah minantu denai tak babanso, pulang maklum bakeh Tuan. Jikok baitu kato adiak, denai lah maklum tantang itu. Pulang maklum bakeh adiak. Katokan malah ka Datuak Kalek, baso kandaknyo indak dibari, elok-elok Tuan barundiang, pandai-pandai Tuan bakato, usah tasingguang hati urang. Sadun saribai janyo denai. Simpan rasio elok-elok, jan pacah kaba ka dalam kampuang, kito disangko urang pamiliah. Kini baitu malah dek adiak, santano hari alun lai angek, denai bajalan hanyo lai. Elok-elok di jalan, Tuan. Iyo, Diak. Duh, angek bana siko mah. Datuak Kalek janyo denai, di siko malah Datuak kironyo. Eloklah Datuak baganjo tagak, rundiang kapatang kito sambuang. Nak urang kabun timbakau, bamain ka pasak alai, lai mah Datuak nak mancakau, baa kok umpan tak sasuai. Nak duo pantun sairiang, danga dek Datuak sabuah lai. Nak urang kubang baraliah, nak lalu ka tabek patah. Bukannyo kami rang pamiliah, Datuak nan indak mambaok gatah. Pulang maklum pado Datuak. Anak urang di tabek patah, nak lalu ka Tanjuang Alam, denai nan indak mambaok gatah, tembak sajo jo sumpitan. Pulang maklum pado Tuan. Anak urang di Tanjuang Alam, nak lalu ka Bukik Apiak, Datuak manembak jo sumpitan, buruang mambubuang ka ateh langik, pulang maklum pado Datuak. Anak urang di Bukik Apiak, nak lalu ka pangkalan, buruang mambubuang ka ateh langik, denai malapeh asuak itam, pulang maklum pado Tuan. Anak urang di pangkalan, nak lalu ka Sungai Landik, Datuak malapeh asuak itam, buruang manyilam ka dalam lauik, pulang maklum pado Datuak. Anak urang di Sungai Landik, nak lalu ka Tanjuang Baliak, buruang manyilam masuak lauik, denai malapeh jalo sisiak, pulang maklum pado Tuan. Anak urang di Sungai Landik, nak lalu ka Bangkahulu, Datuak malapeh jalo sisiak, buruang manyuok ka Guo Batu, di sinan buruang makonyo ilang, baa pangana Datuak lai. Anak urang di Bangkahulu, nak lalu ka Sungai Ngiang, buruang manyuruak ka Guo Batu, denai manubo sampai Paniang. Di sinan buruang dapek dek denai, den tangkok den baok pulang, eten ka rumah Rajo Nan Panjang, barunyo sanang hati denai. Alah ka jaleh tu dek Tuan. Datuak Kalek janyo denai. Usahlah kito tingkah batingkah, santano kandak Datuak patang, indak dibari musim bak kini. Adok ka diri anak denai, gadih ketek mudo matah, umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Kini baitu malah dek Datuak, eloklah Datuak babaliak pulang, sampaikan pasan ka Rajo Nan Panjang, jikok kandaknyo indak dibari, alah ka tarang tu dek Datuak. Jikok baitu kato Tuan, indak sanang di dalam hati, indak sajuak dalam kiro-kiro. Kini baitu malah dek Tuan, tamui molah Rajo Nan Panjang, eten di ladang patahunan, di sika duduak bapiliang tigo, di sinan gantiang nak nyo putuih, di sinan biang nak nyo tabuak. Alah ka jaleh tu dek Tuan. Mandanga kato Datuak tadi, raso kandak lai ka buliah, kok tak laweh di tapak tangan, jo niru denai tampuangkan, walau rambuik dibalah tujuah, denai tak takuik di Rajo Nan Panjang, alah ka tarang tu dek Datuak. Manolah Tuanku Rajo Bapanjang, ampunkan denai dek Tuanku, usah denai bari basalah dari dunia sampai akhirat. Kini baitu malah dek Tuan, lapehlah denai nan jo doa, buliah salamaik babaliak pulang, denai bajalan hanyo lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak, Tuk. Iyo, Tuan. Manolah Tuanku Rajo Nan Panjang. Ampunkan denai dek Tuanku. Nan disuruah den lah pai, eten ka ranah Padang Tarok. Iyo ka rumah Rajo Babaniang. Tapi baalah mangatokannyo, Tuan. Tangan pintak dari kito, indak dibari dek Rajo Babaniang. Pulang maklum pado Tuanku. Apo? Indak ko nyo tahu jo diri den lai? Iko nan banamo rajo nan panjang, nan bakuaso di Payakumbuah. Pantang kandak indak ka dapek. Kini baitu malah dek Datuak. Panggia pandeka nan baduo, panggia tabao kini-kini. Alah ka jaleh tu dek Datuak. Jikok baitu kato Tuan, ambo panggia kini ko juo. Lah, ambo dulu yo. Panggia, Don. Eh, dak lo ado, ah. Kalau indak ado, tokok meja. Eh, kan lainnyo. Ado, Don. Aku nyo, Don, ah. Ah, tu, ah. Aku ambo tolong, Sutan, ah. Ha. Awak lai, pandeka? Agiah, pandeka. Iyo, ndak ado di ambo doh, pandeka. Ai, bansaik nah, pandeka. Tu awak nan batolong namo tu. Ha. Ai, ko bunuah awak, pandeka ko. Ayo, tolonglah mandan ko, stek, pandeka. Wak pikia batu dulu, ah. Ai, ko nan kalai dek pandeka untuak ni, ka. Hop, tabang, eh. Hop. Ha. Angku mudo kalau tapi kalah, jan main. Onde mande, di siko pandeka kironyo yo. Eh, Datuak. Apo kaba, Tuak? Ah, barantilah pandeka main lo. Pandeka nyo panggia dek Rajo Nan Panjang. Apo? Nan iyo bana lah ko, Tuak? Iyo. Disuruah kini ko juo. Apo garangan tajadi tu? Alun tahu ambo doh, pandeka. Ambo ko lah, Sutan. Dek karano Tuanku Rajo Nan Panjang mamanggia ambo. Batua. Ambo parmisi dahulu. Baitu Angku Mudo, ah. Iyolah. Kok, baa carito ko lah sudah. Habis, nan kini salasai jo lah dahulu. Nan kini ambo pai dahulu. Eh, yo. Sampai pandeka. Hai, kanai bek lah beko pandeka. Eh, baa ko Angku Mudo. Takuik kalah pandeka tu mah. Alun salasai mainnyo lah pai. Yo, jaleh awak kalah kini ko. Eh. Bilo lai kito, apo kito salasai ko lai? Ah, tu, ah, baa caro lai? Ah, pulang lo lah awak lai. Ah, jadi. Ah, ka manga siko lai ko. Iyo. Ndak masuak situ dek ko doh. Iyo, lah, pulang lai. Jadi. Lai manang pandeka main bino ko? Oi, ampia lai, Datuak. Datuak dapek imbau tu. Oi, sedang-sedang caliak, Datuak. Eh, eh. Eh, eh, eh. Apo, pandeka? Apo nak caliakan? Mancaliak-caliak den. Luruih-luruih sajolah mancaliak tu. Indak tahu ang sia ko? Den nan banamo Pandeka Kambuik. Mato gadang, rambuik kusuik. Jarang makan, acok takantuik. Oi, pandeka. Wah, sembarang pandeka, pandeka. Sakali, wah. Baru dibaco, alah disaponyo, wak. Walaupun baitu, sia mandakek, kanai lambuik, lai jaleh dek ang dak? Lai, pandeka. Ha, lah jaleh tu, Dang. Itu baru Pandeka Kambuik. Alun lai den. Lah tawang sia den. Ha, den ne banamo Pandeka Tulang Basi. Juaro tangah nan rami. Pai malam pulang pagi. Karajo hanyo bajudi. Alah jaleh tu dek ang. Alah, pandeka. Kalau baitu, pai, barangkek. Den kunyah kapalo ang beko. Capek pai. Jadi, pandeka. Hah. Iyo mantun malah. Mancaliak-caliak ereng karajonyo. Iyo, pandeka. Batua, pandeka. Mari kito jalan. Kito jalan lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak kalian. Assalamualaikum, Tuan. Pandeka, Tuan. Yo, masuak. Ampun baribu kali ampun, Tuan. Ampunkan malah badan kami ko. Dek mandanga Tuan maimbau, tasirok darah di dado, gumanta sabatang tubuah, lamah sagalo pasandian, lamah jo kandua tali sarawa, taroroh sampai ka lutuik, Tuan. Pulang maklum kapado Tuan. Usah pandeka baolok-olok. Mangkonyo pandeka denai imbau. Denai ka manamui Rajo Babandiang. Eten di ladang patohunan, di sawah nan ketek-ketek, di sika duduak bapilihan tigo. Jikok tumbuah silang sangketo, kalian molah ka manolongkannyo, alah ka tarang tu dek kalian. Jikok baitu kato Tuan, kami lah paham tantang itu. Iyo bak kato urang juo, Tuan. Jikok jariah tantangan buliah, nan payah tantangan labo, Tuan. Pulang maklum bakeh Tuan. Ondeh mandeh, alun manggarik lah pitih pangana kalian tu. Lai jaleh dek ambo apo mukasuik awak tu, Tuan. A nan kurang dek kalian lai? Gaji, Tuan. Gaji baa juo, kan lah tinggi gaji ambo agiah salamo ko mah. Iyo, tapi Amak Siroi di rumah. Demo jo baru, Tuan. Jadi caritonyo mintak naiak gaji kini ko? Iyo, iyo. Batua, Tuan. Kini bitulah. Iyo. Tagak pandeka baduo. Jadi, bia ambo jalehan. Iyo, Tuan. Ha, kini bitu pandeka. Iyo, Tuan, Tuan. Biasonyo pandeka bara ambo agiah gaji? 1.500.000. 1.500.000? Iyo. Iyo. Buliah. Kini bitu pandeka. Iyo, Tuan. Ambo naiakan gaji pandeka. Biasonyo pandeka ambo gaji 1.500.000 sabulan. Batua, Tuan. Kini ambo naiakan manjadi 1 juta sabulan. Hah? Iko, Pandeka. Iko naiak apo turun? Dari 1.500.000 ka 1 juta. Neh. Apo juo dek kalian lai? Indak, indak, turun tu, Tuan. Turun? Iyo. Ambo raso model itu, Tuan. Cubo kalian pikia. Ambo tanyo ciek. Tolong kalian jawek partanyaan ambo. Iyo, Tuan. Jadi, Tuan. 1.500.000, bara buah nolnyo ko yo? Limo, Tuan. Limo. Limo, kan? Iyo, Tuan. Ha, ambo batanyo sakali lai. Iyo, Tuan. Kalau 1 juta, bara buah nolnyo? Banyak ko, Tuan, anam. Anam, Tuan. Bara? Anam. Anam. Anam, kan? Iyo, Tuan. Ambo batanyo sakali lai. Iyo, Tuan. Ma yang banyak, limo pado anam? Iyo, banyak anam, Pandeka. Anam, Pandeka. Ma yang banyak? Anam, Tuan. Anam, Tuan. Anam. Iyo. Ha. Yang anam nolnyo apo tadi? 1 juta. 1 juta. Berarti banyak 1 juta. Ha, cadiak kalian jadi pandeka. Indak makan Mak Pajari, Pandeka. Tacarai Mak Jiroi ko, Pandeka. Apo juo dek kalian lai? Ampun, Tuan. Kalau kalian masih protes, ambo tambah naiak sakali lai. Ijan lai, Tuan. Ijan lai, Tuan. Alah, sagitu, Tuan. Alah, sagitu juo lah, Tuan. Alah. Kami manuruik kini, Tuan. Ah, iyolah. Kalau itu, ambo tetapkan gaji kalian manjadi 1 juta sabulan. Jadi, Tuan, walaupun hatiku menangis. Kini baitu malah, Pandeka. Iyo, Tuan. Kito cari Rajo Babandiang. Jadi, Tuan. Ambiak sanjato. Kalau baitu malah, Tuan, bajalan Tuan malah dahulu, kami mairiang di balakang. Ayolah. Datuak. Iyo, Tuan. Tunggu rumah dek Datuak. Kami mancari Rajo Babandiang. Hati-hati di jalan, Tuan. Ayolah. Barangkek kito. Iyo, Pandeka. Manolah ayah janyo denai? Lieklah dek ayah layang-layang denai. Ikuanyo panjang jelo bajelo, barakek ka rateh talua. Badanguang-danguang di kapalonyo, yah. Bapantang kalah di galanggang. Kini baitu malah dek ayah. Barilah denai izin pai bamain, pulang maklum bakeh ayah. Nak kanduang mangkutak alam. Jikok balayang-layang nan anak mintak, labiah dari itu ayah baluah. Tapi samantang pun baitu, dangakan pasan dari ayah. Pandai-pandai bagaua samo gadang, nak. Musuah usah anak cari, basuo pantang dielakkan. Alah ka jaleh tu dek anak. Jikok baitu kato ayah, lah sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro, denai bajalan hanyo lai. Baiaklah, Yuang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Minumlah, Yah. Iyo, Nak. Tarimo kasih. Sabai nan aluih janyo Ayah. Ayah paratikan dari tadi, manga kok Sabai duduak bamano? Ado kok Sabai sakik jo damam? Kok sakik Ayah carikan ubek. Kok damam Ayah rambukan tawa. Dek Sabai tarangkan malah, buliah nak sanang hati Ayah. Mangkonyo Sabai dek bamanuang, Yah. Sabai bamimpi malam tadi. Ayam kinantan raso lah mati. Kabau gadang raso lah hilang. Junjuangan siriah raso lah rabah. Lumbuang padi raso tabaka. Pulang maalum bakeh Ayah. Jikok baitu kato Sabai, usahlah hati diparusuah. Bukan mimpi buruak tu nak kanduang. Rasian elok tu nan datang, dangakan malah Ayah tarangkan. Ayam kinantan rasolah tabang, tando mangkutak ka dipinang urang. Kabau gadang rasolah mati, tando taranak ka manjadi nak. Junjuang siriah rasolah rabah, tando tanaman ka manjadi. Lumbuang padi raso tabaka, tandonyo padi ka manjadi. Alah ka tarang tu dek anak. Aia manyuruak, kato Sabai. Bakelok juo janyo Ayah. Mimpi buruak, kato Sabai. Elok juo, kato Ayah. Pulang maalum bakeh Ayah. Kini baitu malah dek anak. Ayah bajalan nak pai ka pakan. Pakannyo rami, kato urang. Bari izin Ayah dek anak, lapehlah Ayah pai bajalan mambali rokok jo timbakau. Sabalum Ayah pai bajalan, dangakan pasan dari Ayah, pasan nan usah anak lupo. Jikok anak bakato-kato, kato di Minang tabagi ampek nak. Partamo kato managih, kaduo kato manurun, katigo kato mandatang, kaampek kato malereng. Jikok disabuik kato mandaki, itulah kato untuak nan tuo nak. Dietong pulo kato manurun, itulah kato untuak nan ketek. Jikok disabuik kato mandatang, itulah kato untuak nan samo gadang nak. Dietong pulo kato malereng, tahu jo eriang dengan ganjiang. Jikok kato dibagi ampek, gadih di Minang tabagi banyak nak. Ayah tarangkan limo sajo, dangakan bana elok-elok. Partamo gadih sibarau-barau, kaduo gadih silayang-layang, katigo gadih silawang-lawang, kaampek gadih sianai-anai. Dari nan ampek Ayah sabuik tadi nak, itulah sipaik ndak tapuji. Usah dipakai sipaik bak nan tu nak. Ayah tak suko tantang itu. Kalimo gadih siramo-ramo nak, ikolah sipaik nan ka dipakai. Awak rancak bulu baminyak, sayok balukih timba baliak, jinaknyo halau rabi nak, lianyo bukan kapalang. Basuko-suko baru kalua, lah rami makonyo nampak. Bamain ka halai daun, dek arih pandai bamain. Dimalah daun tak ka goyang, sularo ndak ka guguang. Nak kanduang Sabai nan aluih, basopan santun di dalam rumah, ramah tamah jikok di lua nak. Bapai musti saizin, tahu alamaik nan ka dituruik. Sagitu pasan dari Ayah nak. Pasan nan usah anak lupo, latak di dalam raluang hati. Simpan di baliak ikek pinggang. Siang jadikan ka pasuluah, malam jadikan ka patungkek. Dek Ayah utang lah sudah nak, tingga di anak mamakaikan. Nyampang isuak Ayah tak pulang, Mintaklah kari kabake mandeh, kari sati kiramaik pulo, jajak ditikam mati juo. Sabai tarah indak tatarah, bak manarah batang tampiang, ditateh juo malah nan jadi. Sabai tagah indak tagah, bak managah aia hili. Sabai lapeh jo ibo hati, pulang maklum bakeh ayah. Pulau Pandan, Pulau Tarika, di baliak pulau si anso duo. Jawek salam anak katingga, ayah bajalan kini ko juo.